Amahoro y'Imana yongera abe hejuru ubuzima bwawe. Ndahaye ikaze umuntu wese ariko aradukurikirana mu kiganiro ubushobozi bw'ijambo. Yesu Kristo aguhezagire kandi aguhumugisha cyane gose. Ku munsi w'ejo mu kiganiro ubushobozi bw'ijambo hari ijambo rikomeye kubijanye n'impemu zikontrola amajoro atandukanye twagiye twumviriza, ariko ndagomba kubu tuganira ukijanye ni ndoto nyene, ariko no dreams gusa, apana indoto gusa zikontrola amajoro, ariko ndagomba yuko dufata n'umwanya wo gusenga wo guhagarika ubwo bushobozi bw'umwijima. Uyu munsi ndagomba mvuge ko umuntu ashobora kurota yatakaje ikintu, hari ikintu wabuze, ukumva hari ikintu wabuze, ukumva hari ikintu watakaje mu ndoto. Indoto zawe zikaza watakaje, ukabona hari ikintu wataye. Bisigura iki? Ica kabiri naco ngomba kuvuga ko ni kurota umuntu ubona uja muri rendezvous runaka, ariko ukabona yasivye, cyangwa ukabona ikintu umuntu yari yarakwemereye ntakiguhaye, cyangwa ukabona wari ufise urugendo ariko ntirubaye. Bon, ukumva nyene ko hari ikintu wari witeze, kandi mu buryo bwo mu ndoto buri kurarota kaba cyari ikintu wari witeze ariko ukabona ntikibaye. Akenshi biba bisigura yuko hariho ibyo wari witeze mu buryo bw'umubiri Satani ariko arakunyaga. Ku munsi w'ejo naravuze ku bantu barota mu ndoto zabo bakabona hariho amafaranga bataye, cyangwa se bariko bararondera amafaranga, cyangwa se bakabona bafise amafaranga mu ndoto zabo, bukeye bakarondera amafaranga bakayabura. Nari mfise amafaranga, nari mfise amafaranga kunuku mu gitondo, bukeye ugasanga nta mafaranga ahari. Umuntu akaca yumva agize agahinda mu mutima, umuntu akaca yumva agize umubabaro mu mutima, umuntu akaca yumva arababaye mu mutima ku rugero rudasanzwe. Biba bisigura iki? Bisigura ko hari mwemu, there is a spirit of poverty yinjiye mu buzima bwawe. Kimwe. Icya kabiri, ku muntu wese yigeze kubona mu ndoto ziwe yarose akabona hariho ikintu umuntu yari yamwemereye ntagikore, cyangwa akumva umenga hari ikintu runaka yatakaje, bisigura yuko hari ibintu wari witeze mu buzima bwawe byahagaze mu buryo bw'umubiri nyene. Bisigura ko wibonye munsi y'indoto ariko mu buryo bw'umubiri byahagaze. Satani ariko arabigwanya kugira ngo abihagarike. Reka ntanga urundi rugero kumbure ngo byorohe cyane gose. Ushobora kuba hari process runaka urimwo, ushobora kuba hariho ibyangombwa runaka uri kurasaba, ushobora kuba hari uburenganzira runaka uri kurasaba, ushobora kuba hari document runaka uri kurarondera, ushobora kuba hariho impapuro runaka uri kurarondera, ushobora kuba hari ama service runaka uri kurasaba. Ndeni mu ijoro ryamye ukabona hari ikintu wabuze. Ushobora kubona ikintu cyose worota mu ndoto ubona hari ikintu wabuze. There is a spirit of losing. Hari mwemu yo gutakaza yaguteye, hari mwemu yo kubura yaguteye. Beside hambavu y'imyuka mibi kuzimu y'abarozi n'ibindi byose bitandukanye, ivyo bikwereka ko hariho agenda ya Satani yo gutakaza mu isi y'umwijima, cyangwa se mu isi y'imwemu warose, mu isi y'imwemu urabona mu isi y'indoto yuko hari ikintu runaka watakaje cyangwa wabuze. Ukabona uri kurarondera ikintu, urondera umuntu wazimiye, uri ahantu utazi, uri kurarondera iyuri wazimiye, wabuze, uri kurarondera umuntu ubona wabuze aho yagiye, uri kurarondera ikintu cawe wabuze aho cagiye, uri kurakirondera, and then mwijoro ukabona wakibuze. Mu gitondo umenye yuko utegerezwa gusenga uhagarika imwemu mbi yo kutakaza. Satani yakweretse yuko hari ikintu ariko arica mu isi y'umubiri, ariko hari ikintu ariko arica mu isi y'imwemu. The spirit of losing is after you. Imwemu yo gutakaza iri nyuma yawe, imwemu yo kubura iri nyuma yawe. Fata umwanya usenge,
kuko satani yagusabye, satani yakurondeye kugira ngo ushobore gutakaza, kugira ngo ushobore kubura iby'iwawe. Imana igufashe cyane, Yesu abwire cyane, akugire neza. Kiganiro n'ubushobozi bw'ijambo 69 903 506. wifuza kuronka ubutumwa bwiza iminsi yose, na ku munsi w'ejo. Shalom.